see saab siin kõrval, selle pärast selle kokku. Viimased. Nii, ja asi ongi purgis, ega nad rohkem siin sisse ei lähe. Transpordiks, transpordiks on siis, siin peal on see tuuletõkke plaat, mida ma kasutan siin pealmise plaadina ka tavaliselt ja siin on siis veel tugevduseks kaks raami liistu ja keskel ka, et ta kokku ei tõmbaks kui rihma kokku tõmmata ja Ja ongi kõik nüüd, kuna siin Eesti raamil ei ole Hoffmanni õlga, siis transportil tuleb olla hästi ettevaatlik, et raamid ei hakkaks loksuma. Ja siis me ei pannud siin raamiliistega vahele, sellepärast, et tegemist on nii-öelda no, ei saa kahe, nad ei saa üles muidu. Ja kahe korpusega üksteise otsas ja see oli välistatud. Aga ettevaatlikult sõites peaks asi õnnestuma. Nii.